Dame na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Damang dainang dengan naholongan di bagasan Tuhan Yesus. Kita buka Bibeltas yang Filipi 2 ayat sada rodi ayat 10 sada. Kita jaha marga tisoren songroma hata nata surat disi. Molotung ado ngapo-apo marhite-hite Kristus dohot soso-soso holong niroha. Dohot parsauran ni todi nang taluk dohot asini roha. Gohe yamu alas nirohakon, sada maharohamu, sada maharohamu, saroha sakilo yamamu. Unang ma mardikadikan manang marhasangapon narumar alay siya toruk ni rohamu na bema rajumihamu dongam muna sumurung siya diri muna Muna naman ko yamu dohok mana songon parohaw ni Kristus Jesus ma parohaw muna Ati pero bali bali ibana dada sona yomu ya jumihamu tulus ngai ibana di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban gabe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di pagkakolo ina dada dekolo ibana pai mamaya pola pun makasih alani ido di patibo di bata ibana jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asa nasa goar Asasomatu wa Yesus masalah itu na di bawah jami do na oroda jala asa nasa na marsuara marhatopoton Jesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama ido sahatna oras madihita salutna damang dainang nahinawolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus perlu marsiajar di pangatusion ni hata na madok retreat manang napak tilas hata napak tilas marnida bohado pardalanan ni ngolu niaka jolma termasuk do ngolu ni aka pahlawan termasuk do ngolu ni sahalak naboi gabe pelopor perubahan boy do muse marnida boha pardalanan ni ngolu ni nani hapor sialta ima Tuhan Yesus damang dainang boasa boy adong sahalak naso mungkin gabe sada uluan ni bangsoon sian kemampuan sian akademis na sa diri pe sa sitong na dan cocok ibana gabe uluan ni sada bangso alay laos ido na pinilit ni Jehovah laos na pinilit na masa di tonga-tonga ni sada bangso sumoninang di bangso tasadi buasa sisiya mga raja gabe uluan ditiki berusaha berjuang menolak penjajahan di Tanah Batak manang di bangso Batak isi harua sisi nga mga rajaw alamarga sinabila dui mana patut dohonon gabe sisi nga mga raja manang ala adong do na asing di ibana laos dihangoluhon ibanay ima nagabi dalan na dipilit jala ditodo gabi raja di tonga-tonga ni bangso tahatihay sungoni ng Tuhan Jesus Kristus di pardalanan ni ngoluna
nagabe jolma Tuhani sadiri. Molo tapar rohahon. Ditiki umur ni Tuhan Yesus 12 tahun. Dibuat si Maria do si Joseph do ibana tu bagas joro ni de bata. Alai ditiki mulak nasida laus taling ma Tuhani disi. Dilului amana doho inana laus pajupang makatai doho akka si tuani malim na adong di bagas joro manaringoti akka haporseon nasida manang pangatusion ni haporseon na alaya hadidok Tuhan Yesus mangalusi suku-suku ni na tua-tuana buasa luluang muna au di bagas ni damang dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Siya ni sadiri boy idaota bohado pardalanan ni Tuhan ni sadiri mulai siya na menek dope pamatang ni Tuhani alai bolo akadani ulana luhut nado nunga patuduhon naung manada di bata ibana jala di bagasan seret ni roha halonganan na basa damang dainang idona didok na di bagasan turpukon dipangido jala ditangiyakon asa marsada ni roha ruas na adong di Pilipina marsada ni roha diganup nasa namarasing-asing alana boydok konon huta Pilipipe huta diaspora huta nanigohan niaka namaragam latar belakang na jala ikoni daota bohado dos ni rohana sida di hasadaun nasida tu Tuhan Yesus Kristus ado si bahenon na asaboy mardos ni roha molosongo pertandingata manang molosongo dulau parheheon naung tapatupa sudedo hita tutu songon na mga lului hamonangan ala taingot amangina na parjolo sahali hita naung di pamonang patut na hita ikut di hamonangan ni idosa sitonga juara piga PDC sudema naung monang sudedo si parmonang jalada adong na pinatalu di debata berarti bolo songonita parrohahon ulaon aka semangat aka nataula ditiki latihan isarana rupani paduan suara namarlatih kita parjulu jala lebih intens sian akana asing sektor tarida doi tadda doi tutudang hita manilai hita benisi alai boy hita mabuat kaca siana kajuri ima nagabi kacat tadi sir nasida sadiri pabuahon sadahal na luar biasa gabe hira didok di hata nasida hata ni juri di rekapami do hira nau jago do sektor Johannes mangedeho ne dei daripada hani sadiri ini damang daidang las doroha di simanangihon alai diganup nasaha dauni di tonga-tonga ni huriat tak tapatuduhon manian buasa boy dapot tai buasa boy sudah dora hita maro maredete malo-malo do hita marede perasata do kan perasa malo parjulu-julu na molo ditiki diajari si pangajari hita molo soolo do hita majalo si pangajari yoni ra tambui hita molo holam mabuaton hadiriot molo holam mabuaton pangatusion ni naung tatus so ni ruas na di Pilipina diwa di bana latar belakang Afrika adong nasiana diwa latar belakang Asia
adong nasadana di buah latar belakang ni heber. Hami songonondo. Tang perlu mobil di hami nahla Afrika, kancang do hami marikat. Tang perlu di hami kulit mi. Hami ingat orang kulit nami ni nahla Eropa kan. Dan tarbahe ni. Tang boy masuk tu surga na maragam warna ni kulit naninna. Damang doho dainang. Ido di iubay na didok songo parohaw ni Kristus Jesus ma parohaw muna. Di ayat 5 isa diri songon parohaw ni Kristus Jesus ma parohaw muna. Uhado parohaw ni Jesus Kristus. Siya kasangapon ni Jehovah di batana sumangap si tutu dangadong benas usangap siya Jehovah di bata. Alay boy ibana tolhas tu banua toru. Boy ibana rotu hita akan amardosa nalea. Siya norbu ni tano do hita dito pa Jehovah. Ibana sa diri do mano pahita. Alay polay kod dapot tonon na hita. Damang dainang kucina asaboy dihasa daoni. Ikon martoruk jala marseret ni roha. Iko toruk jala seret do roha. Sarupa do buhado hita mangguhi sada eber mabua aik niat kita sataguhi do aik beri alai ebero digijang ni kerani tabahin digijang na ate manang gayung digijang ni keran naon manang pasuran ate boy do hita mabua aik digijang ni pasuran tabahin eber tadao ikon ito na do asadapi jala songonina kita damang dohot dahinan bolo na yung dapot kita di pangatusion na lobi dumenggan musik parjolo sahali dinalaho majakoni tapa kosong dirita tapa tutoru dirita tapa seret dirita asa imana didokna toruk jalamar seret ni roha. Damang dainang diluhut na nasa parngolwo taon asaboy hita tutu gabi na marseret ni roha. Ikonadong pangoloyon songo pangoloyon ni Tuhani sa diri. Pangoloyon ni Tuhani dan pangoloyon na dipaksa. Dang pangoloyon na niyojar siyan paksaan. Unang doa lay paksa hita. Terpaksa dohami doho mariti di sektor Johannes. Buama beno. Molo sodoho ibe hulan ibe na sodoho. Ginda. Manang holan alani na mabuat roha. Tuhan Yesus Kristus dan mabuat rohani jolmai bana. Isarana rupani bolo istilah nami da julu bukan seorang penjilat dang nama dilat. Nah, alai sian ias ni rohana do sian kesadaran penuh sian ido ibana borhat nadiboto ibana tumacai uli tumacai denggan jala ikon gabe sahalak na mangoloi di hatanan hidok ni Tuhani. Makana bolo halak na porsea adong pangoloyon jala di ihuton. Sa dalam may mangoloi di Tuhani berarti mangihuton Tuhani. Unak kola diudukon alai di pudina mangupir. Una kola diudukon alai di pudina gabe manudalhon. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Laos dipangido hitamuse asa marnida rikot ni na adong didongan. Rikot ni kepeduliau tatudongan. Alak bata adong do istilah songonon si bora guk dul otik. Mamora hita luhut sumurungnya naotik. Itu kan alak bata
Arong do upama somo si songoni. Si bora guguk uduloti. Mamora niyak kita luhut. Alay sumuro nga otik. Na. Unang jago kamu ina imartin ya teh. Unang gawi sa igit sak kamu contoh na marlilang sinaray makan. Soto ngarong na mangatasiaw kan tersongoni me. Mulai ate may Tuhan dan ngarong bisi songoni di kurianta. Ate marsipalianam marsipalianam. Damang day nang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani di bagasan nasa parnguluot taon, luhut na patuduho kolong ni rohani Jahoba di bata di bagasan dirita. Di patutoru Jahoba do dirina, tadda ni holong ni rohana. Tayuhuton Tuhan Jahoba di bata, jala mangoloi hita di bana. Tadda ni holong ni rohat tatu di bata. Songoninian una kola pasangapo Jahoba di bata hita. Alay dongat tasadiri dan taparduli pun. Molo makaholongi Jahoba, pasangapo Jahoba, berarti makaholongi dongan na jolma, jala iko sangap na mardongan. Damang dainang, alani, di bagasan sadarion, di bagasan tikyon, doho tua ka ari nanay. Molo targoar hita nunga anak si Parmonangi, targoar muse huria si Parmonang sektor Johannes sektor si Parmonangi. Taingot amangina, mencapai kemenangan itu mudah, tetapi mempertahankan kemenangan itu adalah urusan yang paling harus dengan kerja keras. Mangaluban nona kanuan nasing buy dui. Wah, songono do di baik kalakina julu. Molo songoni hola songoni do pehita berarti boy madibangin nasida. Bahkan mungkin melebihi kita. Alai berarti ikol lo bisa manga do musehita. Artina ditiki marluba hita nunga tabereng, ueng nunga neng dileliau. Contoh manang marluba lari. Nganeng didapot tunau molo hola say maus do tapar roha hotu pudi ale lupa hita mamereng tujolo olo tartutu ate alai bolo tabereng tujolo sahali tabereng tupudi imana pak tila sinak kaning marningot ni tadisi argani aka perjuangani jala arga si tutuma sidapot tonota tujoloan niari atong mauliate maditu hatta naung pasahato dirina humokopita atong hitape naung pasahato dirita tu debata marhite huriana ta igil mak ate ta igil mak jala makirim mahita bohama asamar sadani roha di atas ni holong ni Jahoba namar seret jala maruduk ni roha luhut nana sahuriana dapotan pasu-pasu ni debata jala tarpatu pamadame doho las ni roha. Amen.